Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ lawn yuˬ ve laˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ ceh daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a cawˬ ve ceˇ. Awˬ e chaw awˬ baˬ hpawˇ kanˉ ca te k'awꞈ la leh hui jaˇ ceˇ k'o ma oˇ teˇ haˉ chaw hk'e te leh awˬ te caˇ yehˬ awˬ loꞈ e leh awˬ chiˇ te ve naˉ. Hk'e te leh pa htuˇ hu hkui e ve ceˇ k'o ma hk'e te leh hpui lawˇ hk'oˆ awˬ caˇ kuiˬ pa htuˇ hu hkui a ve le chiˇ teh laˇ ve ceˇ. Awˬ yaˇ paˍ ehˉ dawˇ a ve yaꞈ puiˉ lehˬ, yawˇ awˬ pa awˬ e yaꞈ diˇ a laˇ yoˬ hehˉ dawˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ caˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo le awˬ pa chaw awˬ e yaꞈ diˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ ceˇ. Hk'e te leh yaˇ paˍ ehˉ chaw mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ muiˉ k'a leh le awˬ yaˇ paˍ chaw le g'a kaˇ ve ceˇ k'o ma awˬ pa awˬ e naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ e chaw awˬ pa k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ hui jaˇ leh pa htuˇ hu kaꞈ hkui e laˇ ve hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ pa k'oˆ ve, Teˇ chiˉ maˇ heˆ. Meh htaꞈ-oˬ k'oˆ ceˇ, awˬ e-oˬ k'oˆ ceˇ, ngaˬ pa htuˇ hu hu a ve hkui nyuˬ ve chi hk'e le ve dawˇ cawˇ jaˇ ve nawˬ aˉ suhˍ lawˇ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ hpawˇ chaw miˇ ma hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ, yawˇ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ tawˇ keu a ve ceˇ. Teˇ haˉ gaˬ leh awˬ pa na ve ceˇ k'o ma, A pa-oˬ, nawˬ meh pa htuˇ hu hkui a ve guˇ e ve chi hk'e ve aꞈ dawˇ cawˇ tehꞈ ve yoˬ laˇ hk'e k'oˆ na piˇ ve ceˇ awˬ yaˇ paˍ awˬ pa. Hk'e te leh awˬ pa chaw awˬ yaˇ paˍ oˉ k'oˍ shaꞈ soˆ leh k'oˆ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, k'oˆ piˇ ve ceˇ, pa htuˇ teˇ hkeh hu hkui e ve chaw, chaw aꞈ naˬ tuˬ teꞈ chehˇ kaꞈ te laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ e ve chi, chaw yaˇ nyi ma heuˆ leh nyi ma naˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ pa chaw awˬ yaˇ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ law k'o le, ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi le tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo, yaw gaˇ ve hk'e le yaw ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ yaw gaˇ kaꞈ yaw k'ai ve le teˇ pawˆ pawˆ law k'o, ngaˬ hui yaw k'ai peuˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ le, neˇ hui g'a haꞈ yuˬ ve mehˍ le awˬ lawn k'o, maˇ yaw sheˍ htaˇ ve tawˇ hkawˇ chaw, neˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaw tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw neˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le maˇ yaw sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh yaw cawˇ law mehˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma awˬ g'aˇ g'a leh, daꞈ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yaw daꞈ tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ e htaꞈ pa taw, shu nyi ma naˬ nyi ma zuhˆ tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, maˇ yaw tawˆ la kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Yaw a leh shu awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, g'aˇ nyuˇ g'aˇ i kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ ve law k'o, yaw tawˆ la kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui le yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ yehˬ k'a le le htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ le awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw shaˉ yaw daꞈ ve kaꞈ, tawˇ hkawˇ hehˇ ve le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ chaw teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw tawˇ yaw shaˉ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, yehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ piˇ le, pa htuˇ teˇ hkeh hkui e ve lehˬ, teꞈ chiˉ chaw htaꞈ naˬ tuˬ luˬ tuˬ siˆ tuˬ maˇ te laˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yaw tawˆ la ve chi lehˬ, chaw htaꞈ nyi ma naˬ tuˬ luˬ tuˬ siˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ pa awˬ yaˇ htaꞈ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yuˬ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaw daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.